ala o leola, o te fia sa pali ai, o mea uma ua tonu, o te loto ina fai, a o mea whaatu fotofo, ua whaalawe lawe mai, ma ua sanga o sope, ia o tu umuli ai, Iesu ia e alofa, ma fe soa ni mai, o te loto te le ai, ia taunu u le malanga, i le malo i lunga, pe atu, ia ngā mamea uma whaingata, ele lei mea uma wai a Iesu, a whatasi mai a o te file mu, so se ngalu e ngā pule lo matai, o te loto atu fili mai, sasa e sisifo tonga po, o matu uaia sila fia pole fea itu, pole mai lo umatai o te whai apea, o lo fina ngalo o lo loto lea, moni e toto po o mea e tinga, o le mau a paulo, fai mai e mawhai mea umalava, pe atu mai pea o le mana o Iesu e moni lea, sasa e sisifo tonga po o matu, Waia sila fia pole fea itu, pule mai lo umatai o te whai apea, o lo fina ngalo o lo loto lea. So se ala lava wa fasino mai, lo wali I whaau lana te awai mai, o le manu ia o le nutu mau, e amata mai ai nei e whaabawau, sasa e sisifo, tonga po o matua ia sila fia po le fea I po o le fea I tu po le man. Lo umatai o te whai apea, o lo fina ngalo o lo loto lea. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. La e o e levi inga I o vai, sili ese oe, sili ese oe. E te pale I levi inga e te awhio I vi inga. E alalanga ia te oe le lalolangi uba mawhai pe se ngā wha amanu. Hallelujah, I lo suafa e whaavau. Mea umai whai mana vai alangaina lo vi inga. Toa tuli vai mata uta ue lau whaiva, lo pa ia malo malu I o vai. Hallelujah, le tupu ma le ali oli e ifo ia te oe ta I o malo. Ifo ia te oe nuo a inga lanu mangangana o atu nuo e kalesia o whapoto potonga. Ifo ia te oe mai lea tūpulanga I lea tūpulanga e te mu satani mana au I lovi inga.
o lau whetalainga e whaalongo ia I mea uma e te musa tani mana awi louvi inga e ala ia Yesu Keriso. Le aliki o le manu malo, le aliki o le tōtū, hallelujah. Ia tu mau ia te oe le atua poto ma le atua silisili ese le vi inga nei o le whaavau lau. Tātou malawa fio ina nei tae ao, tai tae I mātou ia uwha manu ianga, nganga pa ia, hallelujah, oe o le tai sili, oe o le whaia o ngasili, fietala isili o e whaonga le tangata, tau o se mea whainga aluenga le fi au autai. Momoni ai e whaia le me fina ngalo ia I lau fio, I lau lava fio ma le suri o mātou wae ma le mala malama I o mātou wala. Wha ngalo le au auna e tau talo le tangata nga sala o Yesu. Amene, amene, amene. Ia vi ia le nei vaenga o le tai au, ia. Ia I le anga le leima le pai o le atua ia te oe whamunu I atu le atua ta pena foi fuanga mo le nei aso. Ia il manuia o le atua ia le pai o le atua ia tatu te le. Tawis nei tuo poluk. Hallelujah I vai telefou. Hallelujah lo ia le anga le lei o le atua ma lu le tau tai au. Ia le li mo whainga malanga foi. I lunga o le ea sau watu le mano le toto le tuma I moe. Hallelujah, I whainga malanga ese lunga o le ea, lunga o le vani monimo, I le ngata I leo lunga o le ala. Lunga o le sami le anga I mai o le. O le va a mai sama I anga lei le atua, whata alofa atu fo I sunga fono I malua. I le anga le lei o le atua, ma lei fo maia mala I whangunga lei. Sunga te fono, I le ngata fo I leo to ina. Ia le malu o whaife au sunga I whawhenga mo rātou whaletua. Ia le manuia o le atua usu whono sili le nganga pa ia o le atua I fua. Whanga mpolka me whatatia o le nei yaso. Hallelujah, ia ngā leifo I le autautua. Hallelujah, I polka me uma I pei ona ngā sese ai awa le manuia o le whono tanga. Ia I le anga le lei o le atua, whatalo whatu fo I le iaulai, I le anga I mai nei tae au, whatalo fo I sunga, I le whatono nei po Kalame Global Kingdom, ia anga lei le atua I whare walesi ese o momori ai whi au le atua nei tae au, ma le whamalosi, ma le sharing o le upu le atua, ma le sharing o le upu le atua, ia whamanuia le. O le lawa tātou te I tusia. Hallelujah. Tātou te il tusia mareko. Ia. Lea ua. Ua. Malo lol te malo a te malo whai sa mai lona moenga sa fata mai le moenga a. Isi mea lea whai lea tātou te leo atu tātou lea I le. Tā upule lua a le fata mai te malo. Mo fatu atua o tangata a. Oh my God. Ole ma good thinking. Ole lei ole ma fufau. Hallelujah vai me oh ele o fiso le fa fenka ko. Fa fenta to. Anga ilo ilungo le fale tatala le. Ya, tatala le pito ilungo le fale a. Tuinga fale fo e pe flat lunga le na. Fau le luare fa eno foi il sai e lungo fale a le o tatala fale I le hallelujah praise God tatala fale ai tutu I foi la ele io o foi la le mai wasila fia Yesu le fatu tu o nei tangata ia le tu praise Comunitana Yesu o loto fatu tua so le weke. Malo al fatu tua. Malo lo ile ba. Tu le ma ila tu ile lo se me na no fo ai lungo le. O le wi al tia ngal ngo fo ai lungo le faka ngal ngo. Ya e vi ia le tu. Io te itanga ta wo fo. Hallelujah. Si me na le fa me ia. Ia Yesu fesili a te autou.
isilia tari a tolo fa to fa mangaluina nga sala o le atali o le tangata ia te ia le pule fa mangalo ia nga sala le ilo le forsa yo mon auto si upu ia fa upunga ele ilo le auto si upu le atali o le tangata la sa to le tu se skill fetala ia tu le atali o le tangata le atali i o le tangata valo tuia ina ivi mamango le atali i o le tangata le ana mea ilo lima tu sola a rifea nga i ana ilo le asole tangata prospero feta po le halo tangata ai o nei tangata o fuia nei tala le mafau i le atua so elo i se tala le mafau ai pe o no pe wa wala tu fa longo o fuia tu mangalo nga sala le fa pe ala tu na o le atua e ngalo ia te ila tau le pongi saore sila mo le vai e pu ulo tatou va ai ma le sila le forsa io mo la tu suba oi ele tatau ona pupu ele tatau na iti lau sila aisia le anga wai ate ita ua le malama ato a mai le langi o le nganga pai wata pupula wata iloa wale aise mea ate le lo fa manu yanga ia le atua i tato wau ngā tupulanga. Ma o le tupulanga nei e ngata ile e fio mai e Iesu. Fa mai Iesu e le mawai le tupulanga nei. E se i ota po se mata i tusi ave se o. O le tusi pa ia nei fa le anga e se si peto e se seisi. Hallelujah. Ai le mawai le tupulanga nei se ia whataun uina mea umaua. O lau tupulanga, le tātou te tupulanga mai Iesu, tupulanga Iesu Keriso, le tātou te Joshua's generation. No wingo le toi tupulanga nei le tātou te whātalitali e le se itianga, ua whaapolo kalameina e le atua, e ele se itianga, e ia lele. Mai Iesu o whelme tau te mana o le whaatpelo whaatu e tō lunga, tali, ulo e lunga anwha. Moto e fai me valea ma wote wale na fai mo moanga sala ale o fatulo ia tulo i lunga a me ke kau kau tulo i lunga angale mo wo vivi i le atua le ngata il tatou pokala me le sona wo vivi i le atua aise ha o la to lo o mea mai le atua le fai alta e Iesu ke elta ngata lea i le pongisa te ilo ai a te tātou le nganga pa ia. Nā o le atua tātou te ilo e whaia me tātou lo tangata pa ia le tangata lea. Watu whamaiu ane ia Iesu, tamatou tau watu tangata le whai malolonga la lau ke whaia kako ngalu enga whamai Iesu, tātou te le o mafuta whatasi. A o tātou, ai tātou te iai whatasi ngā ruenga le atu. Tangata le wha malolovo. Hallelujah, fiel meo, e ngalu ai fiel meo, ngalu e o tato ngalu, e nga faile me fina ngalo ia ile tu. Faile fonta talo, faile anapongi o mea uma e fina ngalo ia ile tu, e le se ngalu, e nga se lotu, po se ngalu, e nga se ekaresia. Po se polo kalambe astangata. It's all from heaven. All from God. Give God the glory and honor. Vi ia leli. Praise thy name of Almighty God. Hallelujah. Ia vi ele atua le la wo solo mai lo fai bule sultun. Wa toi mali wane ia ela talatana ile vai. Ono mai le o le moto tangata ia te ia. Ona o atu lea o ia te ila to. Se le mana ia le fai afa shele upole atua. Ono mana onga ia te tato ia fai mashele upole atua. Na nei fo le fiafia e no fo lata mai. We are having a Bible study tonight. Ya fia asi mai bi ele atua. Pe sau fo ai tau sa misa o masi po le asi pe o mo fo le po kalam. Po mo se masi puti vi ele. Praise God. Ai fia asi mai le fiafia na nei fo tato mo posta le Yesu le. Anga ia ele vai. Ia le le ngata fu le mana io tafo le vai a le ato le nganga pai ia la bole fa unga le nganga pai fa tai le mo le fa talo fa mo ia to le atua le nganga mai ia vi ia le te au fa tai te talo fa
after ifo I tatou mafuta. Ua maliwane o ia ona sila fiele e ia o Levi. O le atali o alfaio ua nofo I le fale tali ai taulanga. Ona fetala ia tu lea o ia. Muli muli mai ia te au. Ona tula I lea o ia. Ua muli muli atu ia te ia. O Levi lea. Le ingo ia matai o po matai o po alfaio le. Le isi ingo o la utama le Levi. Lonta ma alfaio. No fai una tal no le alfaio la tal no ia. Levi tal no le. Ole ao la fonga. Fale tali taulanga I o la fonga tangata taulanga ia. Vatu taulanga le malo Roma. E leo ni taulanga e leo ni taulanga abe ile atua taulanga abe le malo Roma. Le ka alo I kamaya kama mamafa kamaya. Kama faale kongunga, kama makukua, kama kekele. Kama faipinge o ako inga upu awe kamaya. Kama le alolofa. Aya, nasila fia Yesu. Tangata lena te tusia le. O tangata lena te tusia le maue wingai. Ilana tala lelei. Hallelujah. Wala awa to a Yesu. Muni mai atia. Tuku e Levi ona tiuti e malafonga al maloroma. Muli ya Yesu. Alea e. Mata alana. Ulwa evangelia tusi el tamar arte leo tusi Luas fumbal valu peje ia mata upu. Ora tusi na tusi el tamaro. Aisa sila fia ele atu ore whaonga ina oe. Wanse whaamanu ele atu I lo loto pupula umata whaale nganga. Whafowina lo mawhawhau o oe lesi. Tato waifo il tangata le il tusi leo mareko. O Ioane lo na ingoa. O Ioane mareko. Le tusi el tusi lea mareko. O tamaititi leo il maso la sola ia na oma Paulo ma Timoteo. A oma Paulo mpa na pa sola esel whainga malanga ilo batua. Wau maa e kangaka ia Paulo ma pana. Tau aisto ina o Paulo ma na la unga fasi e kangaka. Tolo ai fafo. Aluwa ai melesa uelewa ato e fo mai sola ma to e fo mai lo awo ole. I oi. Awa amata atu le no mua kalatia. Aya to e sola ma tamalo aya. Au ngā ia o mea tutupu. Tangata maso la sola. Aya. Leo wona ilo na whaatamala ile amatanga. Leo sau tusi. Lona lua o wha evangelia o Ioane Mareko. Hallelujah. Le tātou te iei mta upo o tangata ingoa ia Ioane Mareko. O tangata sola. O tangata na vevesi eile au apostolo pa naponga Paulo. E whai atu pa napa ia Paulo lauto e o ma Ioane mai pa na a mai Paulo le ai. E le mwhaina langana o sola mai tātou. Nalu ese ia I tā ua li malanga mua. Te le mawhawhau o Paulo. Le mawhaia na mawhaia seisi mea. Pea wai te le mawhaia si tamai mea lai titi. Hallelujah. Ele mawhaia se mea lai titi whawhena e whaia se mea te le atu. Ia le lion menafa mai ei tala tuspa ia de sa iel taleni e tasi whao mai. Ave le tele an taleni. Sa i tali ni tele fa tele ai ana mea wai mata ala wai fia le tala le lei fia fai meo le ainga fia ngalue ave fa nga il tali ni ilo nei tangata watu tali ni ai alutan ia le alu fafo le me il tau foi tangi a we ma le lili ba wonifo. Praise God. Lewa o Yesu. Leo maua Levi. Ia lea ua. Tula I o ia mamuli ese fo mana I o le whaalongo le lei whaalongo ese mana I o le whaalongo le lei. Tasi al tala Yesu Levi. Muli mai. Ei tue mafo le. Wailo e Levi.
e te le mele na te fia maua mai le tangata le ai wa ai le vinisi ini ya o onga Yesu ma me pe ona ia le ma le vana le se atu o mangalo a wanga sala a ona tu atu avelo moenga mai savati o lailo wa e ola ya na lule alfa to tangata peso le o vai fa compare le nga luenga le o amra tamau ainga e tele lo nga oile ai da muli tangata le sau e muli ai Yesu sau e talia Yesu e fai mali i ma faola i lo so i fu mo lo volang haleluya sau e siti al suafo Yesu Keriso sau tatou ale anga i fuama ngalo i fa mi anga lo tatou tapa au le langi ala i lo tatou wali o Yesu Keriso ia vi ia lo sua foi pule sfulu malelima ua ta oto o ia i lono fale e tau mafu e to tele foi te lona mai anga sala ua ta oto ai fatasi mai Yesu mbono so a wai to tele ila to ua muli atu fo ia te ua iloa ele autu si upu male au farasaio o ia o lo tau mafa fatasi ma te lona matangata anga sala ona la tau fai atu le i ona so se ale mea ai o ia mai inu fatasi ma te lona ma e anga sala wala ngona Yesu ona fetala i atu le o ia te ilatou e lea o ngale fo mai i e malolo na o e mama wa o le sau e wala au i e a meo tonu a o e anga sala ina ia salamo te ila ua enga lo atu a sole o le fale li le o le vile fa el taringa sua a wa tumu atu le au te lono tangata sala wa tumu i tangata o lato wa ilo tangata leanga tangata e kapu le fia i ke leo kai mea kanga le mana o e leo toi mana o tau tio i tangata le lei o le tala inga Yesu le ue whalongo o le fo mai mo e mama ele o se fo mai mo e malolo alo peta pele masina talofa le tina talo manurewa vi ia le le taia o lo ftele la por kala me mo e tina fa ftai talo ia manu ia le nei lo waso le uo mai le ai le tangata o le tino o le tangata o le anganga mai Yesu o le mele no usau te le isau mo e malolo no usau mo e mama te i le uwae ai ke le me ia kau ke mama ia le e whapea kako le kau ke malolo ia wale banatu na listanga tabe o la le ia o la malolo ma aia ia la mana o mia ia se sosoani mo tele o mai e tele o tale tele o fulu e tele toto mawalunga ai ke mai lo loto fale ton o lo loto i listanga lo le loto fa mangalo o ka fa pe ele o se vai o ma lo loto ita i le taiao ma le taiao e a mata taiao i lo pala wale o le mai la me fa pena ina e tautala e mai pala wale ai sa wai upule anga i o to fonga mo tato ngutu e ala na tupu me fa pena ona tato te mama e ala na e mui e te mai e ala na e fa mawalunga e te matua o vale ma ia leli mai leo Yesu a te isa mo e a mio tonu no sa mo e anga sala yo winga la al mio te fola wa mio fa fia mio tonu le tau muli mai a Yesu la forsai o mo le autu si upu haleluya le tau muli mai a Yesu fia mo se me mai fia mata i me oro faia e le li o le ola o te le isau mo e a mio tonu aina usau mo mo e anga sala ina ia sala mo ai a fai wa tou sala mo vai atu lau vaenga i sole
Ala na tofi tātou na tofi tangata aele o langona salamo. Nala na tofi ono lelelei o lau mata upsi ona ua e pasi su enga. Aele pasi su enga na pasi e lor salamo a. Sa ana pungi le au so o Ioane, ma so o le au farsayo. O le mele o lato o mai ai, ma fai mai ati e se ale mea e ana pupungi ai le au so o Ioane, ma le au so o le au farsayo. A o so o ele ana pungi i lato, o na fetala i atu leo i Yesu i ate i lato. Pe ma fai e au mea ale fato afa iaba, on ana pupungi ina o i ate i lato le fato afa iaba. La tau te le mawhai o na ana pongi o na aso, o ia te i la tau fato afa iaba. Ai o mai o na pō, e ave se ina ai, ia, tatou ina ai le fato afa iaba, ma le ana pongi a ifo siaki masina talofa. Manu ia le anga i mai leita e au, maata mo fie vi ia le. Na mone ana pongi ave so o Ioane le baptiso ma so o le au. O le au farsai o le fai i le ana pongi a le ima. So o le au farsai o le fai ana pongi. Ala mele anga pongi a iu. Meo su e ngā momo meo tangata e fia tā lama fia i loa i o lato manatu. Atu Yesu o le fato a fai a vā. A o iai fatasi mana wo mana au mea. E mela anga pongi e fu o la e mafuta. Netala no Yesu o ia te ia. Wanser wese ia fatoa ana pongi masa ili tangata uma ia te ia. Wapena i tatou. Lealing tatou ana pongi ma tatou sa ili atu ile ali. Tatalo ma ana pongi. Tatou sa ili atu ile ali. If so soni mai ia te i tatou malo tatou vai. Aisea. Le tatou te leo mafuta. E tatou tatalo ile nganga pa ia ma ana pongi ile. Mala au alofa mai fi soson. Ale bole ai. Elo tatou te leo mafutau. Hallelujah. Elo vai e o tatou mata. Aya. Ale tatou te tatalo mana pongi e whātou mawina whaamaria ngai lunga ia te i tatou. Ale whai tatou wana pongi au le kam ke ngofu maraka kaika. Amen. Nisi mela a tatou nofu. I le teimo Yesu Keriso. Le uwinga naltala Yesu. Yesu Keriso le matou te mafuta matou o a ule e inei ana pongi e tangata ua. E le si mela ana pongi fualo au so o leo kenge. O leo te whatau nuina mea umalatou te loto i ai. Le malama lama leo forsai. Le malama lama i latou. Luas fulu. E aho oi ona poe ave se ina aile whato afa ia wala taimi wa maleu Keriso. Ia te ilatou ona latou ana pongi ai le iona i nā o naso. Teimi o tatou wala peona iei nei. Tatou ana pongi mo tatou ina ia o tatou. Iei le teimi ma le aso tatou te wa ai ei lo tatou te ma oi le langi le ngata fo ilea. Whaalata mai le nganga lo tatou te mai te ina i tatou i teimi umalamu. Hallelujah. Aara teimi o iei e leisi me la lai fuan kakou. Ola iei mai Yesu malona au so au tatou la le ko tau ia le ana pongi. Wa foi tatou te leiva ia tatou te whātua tua. Ile nganga pa ia o loo. Tatou mafuta mai Yesu Keriso i la le whātua tua. Vi ia le li. Praise God. Hallelujah. Ele ai fui se tasina te whonoa le matua o fui le ie fou. A whapea e māsael matua ofu i le whono fou o nā tili ai lea o na māsae. I o le wamele ofu le o fou a ofu mai Australia na sa muse ua finge. Hallelujah nanu Australia. I sa ulo mai malo ofu le. I le whapela a māsael ofu le au ka ngoko au mai se i. Au mai se ie a pe se ie whapea o so solo mele. Au tonga toa mai whono ai. E ma ia tutusa le ie fou ma le mea fou. So solo le pe e kuai. E a whono ai la au into e tata mai wapelou tau au e pāle.
Na to e masai. Fono ale mea fou i ale mea fou. O le i tuai fi fa pe i fa pe la fo i fono. Ai au le fono ale mea fou i le mea tuai. O le ato le loto u fa fou ina. Ai to e la uma i mea tuai e le olanga. Malalolangi a. O le mea fua mea tuai ma mea lalolangi e. Me o le tino i mea le anganga. O le anganga ia, o le anganga. Ai one ia mo ia mea tuai fo ia e anganga le spito e peti so o langa e te whaale anganga le spiko e whaale kingo le me va penga il malo le atua. Awe malili. Awe bebela. Awe anganga pa ia. Tu mau le anganga pa ia. Ai awhaia la te whaasasalapa sola, whaasasalapa. Ai awe te ola wha leongolua, a mena ta ole ola wha leongolua. Ia leli. Praise God. E leu tu fia foi e se tasi le waina fou le whangupa utuai. A whapea e pā le whangupau i le waina fou. Ona masaa leo le waina. E mau fou i le whangupau. Ai peita, iau tu fia le waina fou i le whangupau fou e tatau ai. O le whangupau fou o tangata whaafou ina lo na o langa. A utu mai la le waina o le anganga pa ia. E whasau ina. Ai tango e utu le o lau tangata tuai e tango tu i le anganga le waina. E pā. E le au ngā. Mai mau le anganga pa ia. E oi le anganga pa ia, ma ingo le anganga pa ia ia te tātou. Wafa e tuai lo wolanga, e taun whafou lo wolanga talia Yesu. Ona e maua leo le whaau unga le anganga pa ia, ona lingi atu leo le anganga pa ia. E tau e, wonderful. Ai a whai e fou le waina, ai kuai le whangupau. Ngā kumai a le waina pā ma le whangupau. Pe fou pangpa wa kwai le wainga ia ele se mea na ton foi o tu o le waina tuai tonu le fong pau fou. Na o le waina fou e tu i to tonu o le fangu pau fou le famatu spaia. Waina fou tu i to tonu o le fangu pau fou o tātou o tangata. E ao na whatunguina i tātou i le nganga pa ia. Ina ua talia Yesu i o tātou loto. O le ali i malefao, ke riso o le ali i malefao. Ia le atua. Ai a whai atu atu le waina fou. Le ata o le nganga pa ia o tausini o iai. Le au kerisiano. Atu ai lo wolanga. Faso soso e te whaafolinga. Nga mea pāpā, mea pasisi, mea koe o ioe. Pasi solo ai le awala. Pasisi solo ale olanga. Ua uiane o ia i le sapati i tō saito ona o oti whano lea e ona so i au saito ona whai atu lea o le au wharasaio i a te ia whauta se ale mea lātou te whai ai mea e sā ona whai le sapati ona whetala i atu lea o ia i a te i lātou. Ua utou le whaitau wina ea le mea na whaia e tāwita. Ina ua le aini mea e ai, ua fia ai, foi oia, atoa mo i la atousa i ate ia. Ua alu atu oia i le fale o le atua i iona po aviata le o staulanga siri. Ua ia ai foi a reto e laulowina, i luma, ma avane i e sa iat. Ma avane ie sa ia te ia. O mea sa ona ai ia ia se tasi na ole au osi taulanga. Ia le li. O le otala noa mai i sapati. Ma mea saan whani sapati. A e mole ala ke whakarikari ar sapaki. Hello? Hello? O le sapati na amai mo le tangata.
Ele e watu ora tangata mo le sapati, ele i whaia le tangata mo le sapati. Hallelujah. Praise God. Na whai mea umalaba ele atua. Yo o le sapati e pule ele tangata. I ia le li, ia le teimi o le whaavale vale o tangata, ma le teimi o tangata mana lato mafofau, o le tūla fono, e te le alu le ola e whaavau se tūla fono. Pau ale tūla fono e te alua i le langi ma le ola e whaavau, o le tangata ingo ia Iesu Keriso. O ia o le ato o toa o le tūla fono ale atua. Sili le tangata ia Iesu fele me sili, fele tūla fono e sili. Ma Iesu ia e awa i lauta ma ia e alo fatu i le atua ma lau loto atoa, lau wanganga atoa ma lau ma alosi atoa. Lona lua, ia e alo fatu i le lua te tua o ia pei o oe lava i ate. Ma tūla fono mo mue o tūla fono e wha o le vao oe ma le atua. Ma lima e o anga ilisfuru o le vao le tangata ma le atua. O le vao le tangata ma lisi uso a tangata. Mua tau le wha o le vao a umale atua. Lima e tau ilisfuru o le vao le istangata ma le istangata a le upu alofa. Ia e alofatu i le atua. I lau loto atoa, lau malosi atoa, ma lau wanganga atoa. I le manona lua, ia elo fatu i le lua te tua o ia pei o oe lava ia te oe. Ia leli. O mena e tau nufa, ia elo fa, praise God, ia ile elo fa i mea uma. Hallelujah. Ia. Na o tangata so vale, tele le tangata lisi vaenga na le tupunema mo le olanga so vale, le olanga fia le lei, le olanga te unu mafale. So enga o sona le lei, fao le vi inga o le atua i ona mafaufaunga. E le o nofo fape ia vi ia le atua i ana mefai. Aena te ilo ia vi i atu tangata i ate ia mana mea lai fai. Le inga o le atua, ma le fe aua le atua i ni te au. O le tangata, hallelujah. O le sapati mo le tangata, ele o tangata mo le sapati. Whalonga le whai unga le tusi. Hallelujah. Praise God. Lewa ave ia tā vita le whataita inga. Te lei whaita ua le tala ia tā vita. Na ai ia tā vita a reto e sā na ai se tangata na a ua staulanga. Ta reto pa ia. O le ale winga aia na ave mo ta vita iei aviata. Vi ia le ali. Ui na sa il tula fono aia na ave iei ona o le te lele alofa. Te lele alofa. Alofa i outua oi au e malanga. Pe te tautala inga ngana tangata maangeru ele aiso alofa. E apa we mea ta alili e so me palo tangitangi. Ni ia le ali. O le fe aunga le atua. Fai upu muli. Praise God. Lea na aina ave ia ta vita areto aisia. I le siri ni mea pa ia. La e siri whataunu uina o le mea pa ia. I le mana unga o le tangata. Pa pena tangata fia ai. I le ase mea e ai. O mea siri ana mo mia. Wa ia fetala ia tu fo ia te ilato ua whaia le sapati mo tangata. Ua le whaia le tangata mo le sapati. Ua whai sapati mo au. Hallelujah. Ele i whaia umo le sapati. Ele pule mo le sapati atia o te pule i le sapati. No mingo lo mafafau ma lo loto ma mea umo i tonu i ate oe. E te kontrolo ina ele sapati. Fia fai ngaruenga leo sapati. Fai ngaruenga. O ngaruenga e maua mai e tupe au walo a inga pe aia. E te leo nofo lafo. E te vivi i tonu o fai ngaruenga. Na e te tatalo i tonu o fai ngaruenga. E te whapa ia oi so se mea tātou te iai.
tala tus pa ia fitu aso e fai ili tau saminga po le paseka po le ala vasostoi fai mai tala ia Israel le fianginga tuai fai aso e fitu o le ala winga le fai aso e fitu e te pa ia aso umalama fitu le mai aso ele fa pe pa ia aso e lua e fa le tonu lisi aso pa ia le aso na sapati ale vai aso ato no to se mea e te alu ia fa pa ia ina oe haleluya ina ia iai le tala inga le fe au le tua e pa ia le atua haleluya fa pa ia auto awai pa ia le atua i taimi uma aso mo ta se ale aso e pa ia sa fa pa ia e Israel ngare ta se ale aso ngare sapaki ongo aso ele pa ia kasi le aso e pa ia le angar pa wale le aso ke pa ia tu ina mai ia tu e pa ia i taimi uma o loa langa se ia o ina o mai le oti man fai muli vi ia le li i preiska tu e falo man fai puro sulfitu ua ia fiatala ia tu fo ia te ilato ua fai le sapati mo tangata a ua le fai tangata mo le sapati le nei la o le atali o le tangata o le ali i lava le o le sapati a fai o Iesu o le ali o le sapati a kako o tato o le whana o le atua tato te pule le sapati haleluya tato te pule le sapati i ia le li sila mai le atua i o tato loto haleluya mo mea uma tato te fatino ine i le aso sapati ia po le aso sale o tato ia di ia le li tato te le oto ia i fuila ni sapati na o le tato ia i le aso sa haleluya tu pe lato o aso sapati ma lato o aso sa haleluya di ia le glaudin tangi lima talofa ia fa manu ia le atua le ni tau ia i le anga le fai ungarum tau pua e lua mo talo no ia su le sapati fa pa ia ino le sapati ia ma ai mea e tauna na e fai i ia le atua ia fa pa ia oe mo le sapati au te fa pa ia le sapati haleluya ia fa pa ia tatou te fa pa ia ina i tatou te pule le sapati ele pule ma le sapati a te tatou haleluya ele pule ma le sapati a pe ma le sapati o le me le sa o le me no o oe e te whaapa ia ina le sapati. Le ni me sa na o oe e te whaapa ia ina le sapati. O le sapati. Hallelujah. E te la ngona ai ma fau le lei, whaamanu, whaaftai, whaato ese. Hallelujah. Mea uma tatou o ia i le atua ma le loto salamo. Mea uma ia i loa mai o i tatou e whaapa ia ina. Mea uma ua feta lai ma whaatau no ina mea uma o feta lai mai e ilele. Whamanu ia le atua ia te oile nei tai au e tā pena fo ia nga i atu. Lea mea ma lea mea ia whapa ia oe. O le mana onga le ia pa ia o le mea tau sāpati. O runo whapa ia oe. Whapa ia oe. La luinga le whapa ia. Whapa ia oe te ai u. La tu fo ia aina nā sau mea ai ala ia ua e tala noa ia uom tōtari ea e sau e aina nā mea tonu nā tau o le pa ia. Mea tonu nā tau ai whaaleanga. Mea tonu nā tau o le whapa ia ina o le olanga. A o oe o le sāpati ai au mea ai tōtari e ma wo o mai a woto wa ai whaatasi pena le pau a le sfasi mea ai tōti ai a ma wo o au mea ai. E lo foi potai au saula wo ma se mea ai. Io pito to anga o i e fai le mea le lei. I ia le atua wa o au whaata ita inga le lei. E fai ei fo ia wo, e muli fo ia wo. E tu e le atua le loto mata ngofi e tonu loto a wo pesori. E se le lei. Usu e fais mako walaisa. Kipi ai ma se mako melo se makoi. Ko e sapa makoi. Ia sa eu fatasi pe ko ia i masinga singa ham le ia mato mel mato pusais wo nei na masana mo e te me tele to ia ma se me ai atu o mai ma wo langa o ena e fa ia fatai te inga le wo le ma fa ia in ta fia wo aya
ua puru na una mai a wo I te mi uma ona o me le fa pa ia oil nei aso o le winga la fa pa ia fa pe tele alu tele to e tautala ale o lo wi lo le le o le soifuanga e ona e soifua ma e olai I le va matangata haleluia I so se me te lu fafo ma le lu fale I le tuta matau ma le tuta uma vale e leo le nganga o le li ia te tatu to ma faftai ni ta eo e ala ia Yesu ke riso o e lava ke riso wa e o ina nei mea uma a wa o le li o le sapati o le li I wa e o mai mea uma ia te imato e ala I lo nganga pa ia fa manu ina lo suafa ia fo ia te o le vi inga ona o lau upu I le nei ta eo fa manu ia o penga ta fa ilangi le nei aso tiu te mawhaiwa mga luenga e fo istasi ta ua e le nei fa asoa ia fai fa manu yanga I lona loto a ia fo ia te oele vi inga ona o Yesu tatou malau bofio le nei aso le palasi o wanga ia anga le lei mai la bofio lau fetala inga I fa longo ia I mea uma wana I fa nau ia onga mga luenga lau e kalesi fa manu ia upenga ta whailangi le nei ta ao ona o Yesu le le ma le faola e o le mavala awai amene ma amene feilo el tar sumalua I le tatou po kala me ai mai nu pe ata ia to lo so foi